Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Decór ocánti añáráre kaferore, añárar musolmane iín mouka gorí dile. Musolmanore, musolmane kaferore mouka iín gorí dile. Aziya uggúa hotá, nizor wotonor zeduggún añárar Rohingya, añárar Arkani zeduggún musolmanor fara ókkol asé, tóile bec adde hom bekkúne sinó de hotá. Eén honó uggúa manúic nái de, farar hókumot goijjé de, ziín uggúa dhátuar mú asé, ítaralla za bála nozore honó uggúa maincé e foijjonto yó hotá hoódde eén honó asé de asé né? Montor farar hókumot goijjé de maincóre lá hondilla dua gorá foittó. Hondilla dua gorá foittó de yían tuáñra zano, aijja hé manúic muúnti foillé dua suhó sáta foijjé fán goríyore añárar eçé hókumot goijjé manúic ínoré saádde. Eén honó farar manúic nái. Duk no fade. Yíanolla hoitó saidde báiyain ókkol, añárar decór maze hálot iín guzori giyé goi diriya. Aziya cúde añárar Mongduye zeddúr ekkán zaga fain gorédde asé, yíanor hálot tuáñra buzíso. Folonati uggúa gudá asé, ibá Mogoré loi di, mui ebbar tati nilam loim. Doriya soror maze hodún maincé kurác biyar goittó de manúic iín hoóde itattí sorgán, itaráre túramura thiañ di, itar sorgánottu di asé mui diyóti loim. Ar uggúa ma hodún maincé honó tejára gorér, itar yían dhak kini loiyóre hoóde mui yíanottú tejára gorim. Ar honó kotá zeçétti mal uçér, yían mui fain goríyore hoóde yíanottú mui diyóti loim. Montor thiañ uá hár hone kafere. Iín gorér hone, ziín añárar hoduggún elóndar namor maze manúic ókkol duñjila, bekkún mamla goijjé de iín. Aziya bála goillé bála, bura goillé bura. Iín añára suke dekí dekí aiyédde, eén honó farar manúic nái, ziíne hókumot goijjé. Illa añára toó suke dekílam, añárar Mongdur doine, Monduriye fain gorédde zagar bútore aziya zeddúr goijjé yíanor uore cúkuriya gorá foribó. Añárar Kullúngor zibá uggúa hólil, yar agor uggúa ókkol guzori giyé goi, fore óiye. Iínor hotá añára toó no dekí, bála goijjé de íbar bálar buzá foribó, siná foribó. Añárar Kullúngor zibá uggúa hólil asé, ibár farattí uggúa kafere thiañ gunari foijjé de héndilla ibáye loito no de. Eka farar mosola alok yían, montor ibáye de asé ekkán ibár bútore imani gairot yían accíl. Añárar zibá uggúa hólil asé, alhamdulillah, Allaye rahám gorouk, añárar sukór uore, añárar nozoriyar uore, añára dekí aiccí de. E manúic ibáye farar uore aziya honó uggúa manúic tabbe uçí, aziya honó uggúa maincór hókumot aiyóre ibár dhakka mari, e fara yíanor maincóre duk faito no de de ibá. Añárar illa Monduye fain gorédde zaga zeddúr asé, e zaga yían bekkúla añára siní de zagar bútore illa Kullúng ekkán zaga accíl, montor di asé. Honó tabbe uçí, ibár hókumot zetodin goijjé hétodinor bútore aziya uggúa tabbe uçí, tabbe lagai di aziya Mok Bormare, añárar kafer ókkolore e Kullúngottí uggúa foicá luksani óito no de de ibá dekí de ekkán Kullúng yíanot. Noóile ar honó dec fara nái. Uggúa dhátuare mui goijjí diri, goillé yó montor di asé, honó uggúa maincé, honó uggúa maincólla farar maze hókumot goijjé maincór bútore ibáye yían goijjé hén goiyóre uggúa dua goijjé de dó nái de noni. Te yíanolla hoóidde, aziya gom goijjé de ibáre gom goijjé hoó foribó, hóraf goijjé de ibáre hóraf goijjé buli hoó foribó. Te Allaye rahám gorouk, Allaye de asé héndilla sármettuwó añára decór azadi zodi failé yó, añárar decór maze ziín hókumot goríbo de, farar hókumot goríbo de manúic ínoré Allaye de asé héndilla fañs ottó nomás dua goré de manúic, héndilla Allar Rosuloré siné de manúic Allaye de asé héndilla maincór dara de asé Allaye hókumot gorá faidólla buli bekkúne dua goró. Decór maze dec báinge de dua, dec báinge de dua añárar de asé héndilla hoduggún decór maze hodún zimmadari adai goijjé de maincór dara dec báinge de. Añárar maincór suke koré de ki né? Etolla hoóidde bazi ókkol, hár hár zonoré hoó za de añára agor ottór híin ókkol, añára ze torika loiyóre decór maze solilam, iín bekkún bodoli fela foribó añárattí. Decór maze farar uggúa dhátuare mui farar hókumot goijjé de manúic ínoré dekíte añárattú hondilla nozor loiyóre deká foribó. Bála ekkán híbare añárattú endilla ekkán bála nozoriya loi dil bóri zagói de héndilla nozore deká foribó. Yá añárattú dekíle ki deikké fán lage? Farar uggúa dhátuare mui hódonore dekíle ki deikké fán lage? Fool kuñir deikké fán. Hoóñikka marinne, hoóñikka marinne jákka. Zedukkún fara asé, ebbere kula hala hár hár fara asé. Bekkúne miyai zuaiyóre háiye baade eçé ar deká goré giyé. Fool kuñiror dóil zikká faiyé ikká maijjé de jákka. E dhoóñr manúic buli óile farar, farattú de rasta kura nile kura foijjonto zokka iye de noni. Te etolla hoóidde báiyain ókkol, añárar hálot endilla ar Allaye de asé decór tabadula iín óiye de no, Allaye gorí félaiye de iín. Te zon zone keda báfibella buli óre hotá hoóidde báiyain, uzuwan uzu hoóir, behám behám hoói zaigói, ar zone ducmone báfile báfo goi, zendilla goríbo gorók goi. Ze zeddúr goijjé héddur híba, one báfi sinti óre híine hotá hoibó. Yíanolla buli óre Allaye de asé bekkúnore háir gorouk. Allaye de asé ottó firai zodi añárar hókumotor matator maze óilo, ar de asé Allaye de asé riti yíanore firai ainleyó, zon zon de asé ainda muúntu zará héndilla hókumot goríbo yó, Allaye de asé tará nozoriyare firai dibálla buli óre bekkúne dua goijjó. De asé hefazotolla buli zibá Mahbubur Alom Minar bái ibá asó. Te kessú boc de asé hátkana cúñço óileyó, toi fúañijja óit fari, hátkana cúñço óit fari, boro óit fari, toi yíanti báiyali hísabe ekkán hotá hoó zadde aijja ehóno bicí ekkán ador loiyóre yían. Tuáñre bicí ador loiyóre ekkán hotá hoóidde, añára zedin lóti Ruáingar hefazotolla buli óre tuñí saá sita goródde yíanor uore fura Ruáingaye tuáñr ziín ofusit manúic asé, héndilla ofusit manúic hár tokar maincólla buli óre asé. Añára hodún manúic aijja honikiyór honó ofusit óibolla nosair, ar zone gom hoódde yíano nosair, hóraf hoódde yíano nosair. Te ziyán uzu uzu hoó bori yían hoói zaidde. Te kessú maincé aijja dui tin dinódde kessú tuáñr uore etek gorí zadde héndilla asé. Te areggúa zibá Moloi Iliyas sáb asé, ibár uore kessú maincé etek gorí zadde héndilla asé uá. Te ín de asé manúic, kessú maincé hotábattára hoité fore ki óibo, aibó de ottó híyanor maze ki óibo, guzori zargói de ottó yíanor uore ki óibo, ín de asé añárar decór manúic íne nobáfe. One ziín hoór, ín de asé añára decót foijjonto óite, Allaye de asé kessú maincóre, kessú maincóre decót foijjonto óite, ar honó farar maze 2000 gór tákile, héçe bútore noóile dui sair zon manúic hóraf táke, ín hár farar maze táke, ín eçe e decót asé, o decót asé. Ín híinor zalani, híinor buskani, híin añára yó fai aiccí de manúic. Beca beci decór maze ekkán hosúri sára, hé maincé de asé añáráttu gunári loiyóre Mogore, kaferore, añárar foicá loiyóre kaferore diyé de, hábaiye de héndilla honó házaror, lakor honó hísab nai, héndilla foicá añára ti foicá loiyóre gunári diyé de héndilla ó asé. Ehóno asé, refugee kemfor maze fori roiyé manúic. Ehón gobá fottor loiyóre de asé manúic híinore añára ehón niyalai di fariyum de manúic asé, hoité hoilé hon manúic hoilé montor ehón hoiyóre hon manúic añárar decór maze uggúa hoó diriya. Tóile uggúa ye hon manúicottí keéngorí óre foicá hoziya bazaiyóre héngori Kuran Córif dóri dóri añáráttu gunári loi diyé de héndilla manúic tabbe ókkol ehón de asé Kutufalongor maze ehóno fori roiyé de asé, ín din din hóbor loir añára. Te yíanolla decór manúic báiyain, tobo kessú manúic cótor maze de asé, noóile dui zon ek zon héndilla manúic asé de, obus manúic kela, híinor bafdada fordada foijjonto óite, híinor aga gujja foijjonto átai sailé héçe kessú nai. Híin de asé añárar héçe boóñc, boóñc hoó de iriwa, hoñdú zibá asé, hoñdú de asé, dana niyala félai iriwa, boóñc banai félaibo, híinor aga gujja boóñc híin. Híinottú honó héddur sóiyi, honó híinor aga gujja sóiyi nai, ze duggún tabbe goródde manúic asé. Decór maze ze duggún tabbe goródde manúic ókkol asé, eçe fura farar maze 2000 gór tákile noóile eçe dui sair zon. Hár hár farattí. Dóro hédina ekkán hóbor maze añárar uggúa mujahidin bái, zibá Caira farar maze de asé, duwá maincé nam dóri aiccí, uggúa gura buli óre, ar uggúa de asé tabbe buli óre Mog bainir. Tóile te aró hoiyé de, guca aññí mazi di diba, aññí mari foila guca mazi añár diba, félai diba aññí ri. Te inor aga gujja átai só ki sóiyi na sóiyi héndilla asé de ri. Tákile tobo añára fura Ruáingga eri asé ekkán zibá Mahbubur Alom Minar bái asé, ibálla buli óre añára nize foijjonto óite Mokka Córifor maze aijja añára zedún Mokka Córifor maze onolla dua gorér. Hás gorí Ruáingga manúic zedukkún asé, añára din din añárar honó eén gurup nái, añára eén nái de. Ze manúiccíne onolla Mahbubur Alom Minar bái zibá asé, ibálla dua nogorédde, aijja Malaysia óite, Saudi Arab óite, Bangladesh óite, héndilla Australia óite, zedukkún añárar zagar maze añárar Arkani báiyain ókkol asé, onolla dua nogorédde, eén honó manúic nái. Hás gorí añáráre añára hoiddé, añára hodún honó dak sára manúic decór maze. Harone kurone hodúkkun tabber ocánti loiyóre añára de asé decótti bair óiba foijjé de. Te yíanolla onolla ze manúiccíne dua gorér hás gorí, e duar dara de tuñí kamiyabi faribá de, yían de asé Allaye de asé tuáñre hé duror maze loi zaibo de yían añára suke dekír. Hé dur maincé tuáñlla dua gorér. Ar añáre duwa uggúa maincé, añáre de asé ítara etek gorér, añálla bodgumani gorér, héen hoiyóre, aijja tuñí ze ekkán hamor maze, dini hamor maze laimmó, montor yíanottí acá gorír honódin tuñí de asé eri nodibá de. Aijja duwa maincé añáre ítara de asé Arkani Ruáingga báiyain de añáre edún maincé aññí endilla ekkán ham gorídde zagar uore añáre edún maincé añáre etek kela gorér, aññí ham yían sári di felaiyum héen hoiyóre noiddo. Bout zone bout dhoilla hoó, montor de asé tuáñr duar dara, ze manúiccíne tuáñlla dua gorér, e duar dara de asé tuáñr gar hefazot, tuáñr de asé fuain céndor hefazot, tuáñr de asé mal doulotor hefazot, ín de asé Allaye gabi usila loiyóre tuáñre goríbo bái. Aññí honó lamba cura hotá hoitó no, añáttu gar maze ocánti. Toi aijja dui tin dinor de onor hodúkkun etek maincé gorí aiyé de yían fúnir, yían hotágan tuli duwa. Hás gorí tuáñlla añára e foijjonto yó beca beci dua gorír Bangladecór hoggúa báiyaindolla. Hoggúa báiyaindolla aññí nam nodórir, hoggúa báiyain asé, añára Ruáingga Ruáingga gorí gorí manúic de asé mori zargói de, héndilla manúic beca beci asé, manúic ínolla añára beca beci dua gorír. Toi incáalla ainda muúntu acá gorír, ar zone de asé añáre héndilla etékkela gorér hoiyóre, tuñí ham, dini ham goró de yíanottú tuñí eri di no zaiyó goi. Ze manúic ín añárar de asé doriyar maze ze lac ín tuñí uddár goríyore Allaye de asé jonaza foriyóre dahón gorai faijjó, yíanor usilaye de asé tuáñre Allaye de asé jonnotot loi zaibo de yían dekír. Te yíanolla hoóidde bekkúne dua goijjó báiyain, zedúkun añárar Arkani báiyain ókkol asó, ezzonolla ezzone hásorot yían no goijjó. Añárar de asé solasol loi, añárar hálot loi Allaye añárar hontokkar maze loi giyé goi de. Tuáñra bekkúne dekór báiyain, añí matiyó no fari, tobo mata forer hotábattá hodún fúnile mató fore nile dua. Te aziya añárar e cúnar Arkan, añára hondilla gorí accílam de decór maze, añára hondilla maincór fuain, añárar gór duar hondilla de, tamam Ruáingar maincór. Tuáñra zedúkun añárar decór maze hondilla azadi gorí añára soillí de maincór fuain ókkol, aziya tuáñra bekkún de asé, añára héndilla gorór manúic. Aziya añáráre Allaye endilla goilló kiyólla, endilla tobadula kiyólla óigilam goi añára. Iín de asé Allaye endilla goijjé de no, añára ói de no, Allaye gorí diyé de yían. Allaye yían gorí diyé de tobadula. Kiyólla? Añárar decór kessú maincór duara aziya noóile zat duk gorí te soillé de decór maze. Ek báiyoré ek báiye ekkena tuáñ gorí óiye de, ek báiyottú ek báiye hoggúa foicá gorí óiye de, yían añára nize boddain no gorí. Keéngorí añára Mogor foicá iín kaferoré hábai felaiyóre toi te fori zogói héng óiye de, héndilla manúic eçé refugee kemfor maze ehón fori roiyé de asé, hár hár farattí honó ek farar no. Te héndilla zedúkun añárar decór maze de asé hókumotor matator maze soillé de, añárar decór maze uggúa thuari muk hoóde eriya. Tóile e maincór duara hondilla maincór dil haindé de, ó Allah. Ziín añárar decór maze hodúkun farar hókumot goijjé de manúic, iínor duara farar maincótti farar murubbir dil hondilla haindé de, iín añára zani de hotá. Zedún fara asé, honó ek farar hotá hoóidde no. Ze murubbi ókkolóre añárar uggúa thuari muk buli hoiyé, hátkana fonná fori fori ze manúic ínoré ze zala zalaiyé, hás gorí decór maze zedúkun farar hókumot goijjé de hodúkun maincé, yíanor duara de asé Allaye aijja añárar decóre endilla tobadula gorí felaiyé de. Toi edún hotá hoibar mohsús óile ekkena yían hás gorí añárar zibá cámbadik Mahábur Alom Minar bái asé, ibálla buli ekkena hotá hoóide yíanolla monot kessú no ainno bái. Allaye de asé tuñí maincé uggúa bosong hoóde hoóde tuñí hoóde zeddúr laimmo héddur bízibo de. Tuñí e Ruáingalla buli óre zeddúr tuñí de asé mehénot gorí zor Allaye tuáñre héddur ajor dibo. Te yíanolla hoóidde Allaye de asé muúntu añáráre Allaye gabi usila loi, hás gorí añárar decór ziín manúic ókkol obuz manúic asé, iínoré gabi usila loi zaráre hedayot douk, bicí duk faiyé añárar decór maze, hás gorí eén honó manúic nái decór maze e tabbe duk no fa de yían. E Háfez Ataullare ziín murubbiyana gorédde manúic asé, iíne de asé aijja Amerikar maze boi tái táiyore, iíne farar basar basar manúic mari feler, iíne de asé moóic mari feler, ón gorér, eén gorér, héen hoói hoóiyore de asé, etek goijjé de héndilla manúic asé. Hare? Aijja Arsar jomator zibá murubbi asé, Háfez Ataulla ibáre. Aijja hé tabbe hín zodi no maitto, ya aijja foñro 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 dui ekzon goli roiyé de decór maze, iíne hondilla duk de só. Farar maincóre hoggúa manúic asé de, 27 lak, 8 lak manúic asé de, iínor hondilla tabbe ókkole hár hár farar maze hondilla zulum ókkol gorér de yían tuáñra buzíso. Añáráre Allaye firai dile don, noóile añáráre de asé Allaye kiyólla, añárar yían kafer hókumot. Musolmane zendilla goríbo gorók goi, foicá añára faile óiye. Te ar de asé endilla goitté golla hár decór maze, musolmanor decór maze, aijja Bangladecór maze héndilla ói zar goiya. Tabbegiri goré hoóde yían facáfaci dec, Bangladecót héndilla ói zar goi. Hare hone lagai dibo, hati kesára manúic de asé Bangladecór maze 18 kuthi manúic asé buli óre, héçe bútore 50,000 manúic de kesára manúic nái, 1000 kes. Te añárar dece facáfaci dec, añárar diyan uda dec. Aijja hár hár decór maze, kafer dec óite, musolman dec óite, aijja Saudi Arobor maze Allaye añáráre eçe zindigi gorábar, añára eçe Saudi Arob roiyí. Tottí foicá ódde yían mui hásorot no gorómor. Tottí mone hoóde tui 20 tala gór báñgoi. Tolla mui hásorot no gorómor, afosor maze dua salam asé. Ar ek báiye de asé, ekkena kurulfoti, ekkena tejara gorér, híballa añí hásorot no gorí, te zeddúr gorí fare tar yían te gorók goi. Musolman hoóde yían musolmani gairot. Tolla añárar yían hókumot óiye de, gair hókumot. Musolmane zeéngorí gorók goi, tarátti mori zai bóli zouk goi, añárátti de asé foicá faa foredde. Toi hétolla hoóidde añárar decór maincóre Allaye tobadula gorí felaiyé de yían. Tobadula, tobadula gorí felaiyé de yían, Allaye de asé abbar óite fare, e tabbe mabbe iín gorédde iín saf gorí furai zagói, abbar noiya de asé uggúa, Arkanor zobinor ekkena zuronti de asé, abbar Allaye hoóñtte uwá fa añárar fuain sáindor ottót óile yíanor uore acá gorí de añára. Te yíanolla hoóidde bekkúne hotábatar maze zodi gollot sollot óile báiyain ókkol zedukkún manúic asó, bekkúne añárar hotágin fúni, añára yó kessú decór maze óite baár decót óite añára decólla buli óre bicí báfa sinta goijjí de héçe bútottu e foijjonto yó. Te yíanolla hoóidde bekkúne de asé uán dil bodolode, zedukkún maincé añárar gurúfor maze hotá fúnor, dillán uán bodolode, ar zonor duara nize duk faile yó híbare bodola loibálla yían no saiyó, yían de asé Allaré diyó bisar. Toi héndilla rifuzir kemfor maze accíl de háilla uitaré mari suk niyalai féler, fóru uitaré mari de asé át báñgi féler, fóru uitaré mari áñturale mari baijja mari féler, endilla gorér de híno. Toi hondilla maincór bútotti hoilé hín bekkúne zano de hotá, hé duror maze no zair, Allah de asé, zon zon de asé, añárar dilor wotonor ador loiyóre de asé, añárar diloré bodoli dibálla buliyóre, bodolai aníbálla buli añárar diloré de asé, hár decór uzu saiyóre. Te añára ettefakor maze aibálla buliyóre yián sai bái, ezonor ezone daic gorí ende, ezone ezone attack goríbálla no saiyó, bábi sinti yóre goijjó. Zedúkun maincé attack goródde asó, montor de asé, tuáñra hondilla maincór fuain, tuáñra hondilla de, hín tuáñr farar maincé tuáñre sine, tuáñra aga gujja ata saile. Yián olla hoidde hotábatar maze zodi golot solot óile tuáñra maf gorí diyo bái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár fura jisimor maze de asé, ebbere agat óibar nindilla óiye, gaar osuk. Te yián olla buli mati dó no fari duwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.